toutes et à tous et j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons lire la scène 1 de l'acte 3 d'Andromaque de Jean Racine. Acte 3, scène 1. Oreste, Pylade. Pylade. Modérez donc, Seigneur, cette fureur extrême. Je ne vous connais plus, vous n'êtes plus vous-même. Souffrez. Oreste, non. Tes conseils ne sont plus de saison. Pylade, je suis là d'écouter la raison. C'est traîner trop longtemps ma vie et mon supplice. Il faut que je l'enlève, ou bien que je périsse. Le dessein en est pris, je le veux achever. Oui, je le veux. Pylade. Eh bien, il la faut enlever. J'y consens. Mais songez cependant où vous êtes. Que croira-t-on de vous, à voir ce que vous faites? Dissimulez, calmez ce transport inquiet. Commandez à vos yeux de garder le secret. Ces gardes, cette cour, l'air qui vous environne, tout dépend de Pyrrhus, et surtout Hermione. À ses regards surtout cachez votre courroux. Ô Dieu, en cet état pourquoi la cherchiez-vous? Oreste, que sais-je? De moi-même étais-je alors le maître? La fureur m'emportait, et je venais peut-être menacer à la fois l'ingrate et son amant. Pylade, et quel était le fruit de cet emportement? Oreste, et quelle âme, dis-moi, ne serait éperdue du coup dont ma raison vient d'être confondue? Il épouse, dit-il, Hermione demain, il veut pour m'honorer la tenir de ma main. Ah, plutôt cette main dans le sang du barbare. Pylade, vous l'accusez, Seigneur, de ce destin bizarre. Cependant, tourmenté de ses propres desseins, il est peut-être à plaindre autant que je vous plains. Oreste, non, non, je le connais, mon désespoir le flatte. Sans moi, sans mon amour, il dédaignait l'ingrate. Ses charmes jusque-là n'avaient pu le toucher. Le cruel ne l'apprend que pour me l'arracher. Ah Dieu, c'en était fait, Hermione gagnée, pour jamais de sa vue allait être éloignée. Son cœur, entre l'amour et le dépit confus, pour se donner à moi n'attendait qu'un refus. Ses yeux s'ouvraient, Pylade, elle écoutait Oreste, lui parlait, le plaignait, un mot eût fit le reste. Pylade, vous le croyez? Oreste, et quoi, ce courroux enflammé? Contre un ingrat, Pylade, jamais il ne fut aimé. Pensez-vous quand Pyrrhus vous l'aurait accordé, qu'un prétexte tout près ne l'eût pas retardé? M'en croirez-vous? Lassé de ces trompeurs attraits, au lieu de l'enlever, fuyez-la pour jamais. Quoi? Votre amour se veut chargé d'une furie, qui vous détestera, qui toute votre vie, regrettant un hymen tout prêt à s'achever, voudra... Oreste, c'est pour cela que je veux l'enlever. Tout lui rirait, Pylade, et moi, pour mon partage, je n'emporterai donc qu'une inutile rage? J'irai loin d'elle encore tâcher de l'oublier? Non, non, à mes tourments je veux l'associer. C'est trop gémir tout seul. Je suis là qu'on me plaigne. Je prétends qu'à mon tour l'inhumaine me craigne, et que ses yeux cruels à pleurer condamnés me rendent tous les noms que je leur ai donnés. Pylade. Voilà donc le succès qu'aura votre ambassade, Oreste ravisseur? Oreste, et qu'importe, Pylade. Quand nos états vengés jouiront de mes soins, l'ingrate de mes pleurs jouira-t-elle moins? Et que me servira que la Grèce m'admire, tandis que je serai l'affable de l'Épire? Que veux-tu? Mais s'il faut ne te rien déguiser, mon innocence enfin commence à me peser. Je ne sais de tout temps quelle injuste puissance laisse le crime en paix et poursuit l'innocence. De quelque part sur moi que je tourne les yeux, je ne vois que malheur qui condamne les dieux. Méritons leur courroux, justifions leur haine, et que le fruit du crime en précède la peine. Mais toi, par quelle erreur veux-tu toujours sur moi détourner un courroux qui ne cherche que moi? Assez, et trop longtemps mon amitié t'accable. Évite un malheureux, abandonne un coupable. Chère Pylade, crois-moi, ta pitié te séduit. Laisse-moi des périls dont j'attends tout le fruit. Porte au grec cet enfant que Pyrrhus m'abandonne, va-t'en. Pylade. Allons, Seigneur, enlevons Hermione. Au travers des périls un grand cœur se fait jour. Que ne peut l'amitié conduite par l'amour? Allons de tous vos Grecs encourager le zèle. Nos vaisseaux sont tout prêts et le vent nous appelle. Je sais de ce palais tous les détours obscurs. Vous voyez que la mer en vient battre les murs. Et cette nuit sans peine une secrète voie jusqu'en votre vaisseau conduira votre proie. Oreste. J'abuse, cher ami, de ton trop d'amitié.
mais pardonne un des maux dont toi seul as pitié. Excuse un malheureux qui perd tout ce qu'il aime, que tout le monde hait et qui se hait lui-même. Que ne puis-je à mon tour dans un sort plus heureux? Pylade, dissimulez, Seigneur, c'est tout ce que je veux. Gardez qu'avant le coup votre destin n'éclate. Oubliez jusque-là qu'Hermione est ingrate. Oubliez votre amour, elle vient, je la vois. Au reste, va-t'en, réponds d'elle, réponds-moi d'elle, et je réponds de moi. Et nous lirons la scène de la prochaine fois. Portez-vous bien, à bientôt!